Ҫитес ҫулхи республика бюджечӗ мӗнле пулӗ? Укҫа-тенке мӗн валли тӑкаклӗҫ? Тупӑшсемпе тӑкаксене халӑхпа пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Финанспа экономикӑн кӑткӑс лару-тӑрӑвӗнче уйрӑмах пӗчӗк тата вӑтам бизнес йывӑрлӑхсем тӳсет. Юлашки вун уйӑхри промышленноҫ комплексӗн ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗсенче ырӑ улшӑнусем ҫук мар, анчах та вӗсем палӑрмаллах ӳсмен терӗ экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Ларура финанс министрӗ Светлана Енилина бюджет отчечӗпе паллаштарчӗ. Ҫитес ҫулхи бюджетӑн тупӑш пайӗ 32 миллиард ытла пулмалла. 2015-мӗш ҫулпа танлаштарсан ку 86%. Ҫав шутра республика тупӑшӗ 22 миллиард ытларах. Дефицит 10% е 2 миллиард. Бюджет тупӑшӗпе тӑкак пайӗ пӗчӗкленни федераци бюджетӗнчен сахалрах укҫа-тенкӗ килнипе ҫыхӑннӑ. Йывӑрлӑхсем пур пулин те Чӑваш Республикин бюджечӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Унӑн пысӑк пайӗ халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма каякан тӑкаксем. Калӑпӑр, бюджетӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ вӗрентӳ тытӑмне аталантарма кайӗ. Вӗсенчен 139 миллионӗ ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеме. Сывлӑх сыхлав тытӑмне лайӑхлатма 6 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Ҫулсене тӗпрен юсама тата ҫӗннисене тума 2 миллиард ытла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.